Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja ar uggwár házir óiyi. Arkanor bútore Mog bagi uddá military dormiyanor modé beca beci jet plane loi óile uottú hámla gorédde inor babote. Ar kessú Ingila Arkan Rohingya National Public zibá asé, ibár torfóttu de RNDP zibá, tarár torfóttu Ingila Bangladecor zibá niki BNP r Ingila Hálda Ziya zibá asé, ibá loiyóre Ingila mocuwara hát goijjé dé, ar beca beci Rohingyar babote Ingila beca beci mocuwara goijjé dé. E RNDP r torfóttu ar Ingila Rohingya koumor Ingila nizor hók loiyóre, nizor rait loiyóre ham gorí zaibálla bóli tarár torfóttu Ingila BNP r Hálda Ziya zibá asé, ibá loi mocuwara goijjé dé, inor babote zeddúr fari eddúr onorá muntún hoiyúm bóli acá gorír. Arkanor bútore beca beci kiyottor uddá fattór gila Rasidongor apare modé Mog bagi loiyóre, military loiyóre beca beci uottún hámla goijjé, beca beci bum maronor zoriya Ingila beca beci pablik ókkol mora giyé dé intun update mutabek zana giyé. Aró Ingila zedún niki military ehón Ingila Irrawaddy dó Mandalay ttún Rengumottún beca beci Ingila military ókkol Ingila Arkanor bútore ané dé intun dahá zar. Beca beci Ingila Mog bagire kessú thaimor modé Ingila Rasidongor zedún niki gáñthi ókkol uore kiyottor modé zedún niki Mog bagi yar age hókumotor torfóttu Ingila beca beci zin niki ítarar torfóttu zin niki gáñthi ókkol military kobza ókkol gorí laikkíl dé asé, iínoré wafes Ingila Bormar hókumotor torfóttu beca beci Ingila aró bar beca beci taráttu loiboiyóre Ingila Arkanor bútore taráre hókumot goríbolla honóttor nodibó dé yián kessú Mogor midiyar torfóttu Ingila lekí aiyé dé intun update mutabek zana giyé. Beca beci Ingila military hámla gorónor zoriya Ingila gura fuain, Ingila beca beci bidiyain, ar Ingila nojuwan ókkol, beca beci pablik Ingila cótor hañsé foijjonto mora giyé dé intun Arkanor bútottu kessú báiyain dé añáráre hoódde yó dahá zar. Ar Ingila íkkar manúic zedún niki asé, ítarattú honó íkka zaibálla bóli honó rasta nái, honó ekkán mane fot nái. Ar ítara beca beci eçe táke dóri gile uottú Ingila zodi beca beci hámla gorédde tákile beca beci pablik moribó dé yiánolla bóli kessú maincé añárar RRI TV News or modé Ingila beca beci ferecani zahir goijjé. Ar Ingila Busidongor modé beca beci Ingila military ókkol aníbolla bóli óre beca beci military torfóttu toiyari loiyé. Ar Ingila tinnán boat foijjonto, tinnán ship foijjonto Ingila Samila hoóde zaga yiánottún, Iyon cóorottún Ingila tinnán navy foijjonto ehón Busidongoré kúle military aníbolla bóli tarár torfóttu boat ekkán bair óiye dé. Kintu uggwá military Ingila midiyar torfóttu Ingila report ekkán nille dé dahá zar. Ar yiánor modé ekkán ship or modé Ingila 2000, 2000 military force ókkol asé dé intun kessú uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar Ingila military zodi Busidongor modé wafes anódde tákile Arkanor bútore Mog bagi ziín asé, ar zetará gáñthi ókkolor modé Mog bagi asé, iín itará honó ottór modé nili gorí nofaribó, ar beggún moribó dé yiánolla tarár torfóttu Mogor midiyar torfóttu ziín niki Mog bagi Ingila zedún niki midiya asé, itarár torfóttu beca beci Ingila zibá niki Tuema Naing asé, Tuema Naingor hañsé beca beci Ingila dorhás goijjé dé intun dahá zar. Ar Ingila Mog bagi ehón Rohingya asé dé Busidong uddá Mondu ziín niki town elakar modé kessú gan sáre ziín niki manúic ókkol Ingila asé, iínor modé beca beci Mog bagiye beca beci farar maincóre beci zulum ottasar gorílor. Ar yiánolla bóli beca beci Arkanor bútore Mog bagi asé dé yiánolla bóli óre ehón Rohingya ókkol solafila goríte ar hána fina háite ehón beca beci bazar ogera goríte yián Arkanor bútore manúic ókkol nili gorí nofaré dé yiánolla beca beci Ingila Arkanor bútore manúic ókkol ferecanir modé zahir goijjé. Ar Ingila ziyán niki Rohingya dong asé, Rohingya dongottún aziya uggwá báiyoré Ingila Mog bagiye duanottún nelaiyóre beca beci maradéra goijjé. Ar Ingila thiañ, íbattú thiañ 5 lak thiañ maiggé dé yiánolla thiañ di nofarér, ar Ingila Mog bagiye duanottún nelaiyóre beca beci íbaré mairdór goijjé dé intun uggwá báiye farattún añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Aró zibá nam maijjé íbar nam óiye dé Muhammad Hashim, íbar bafor nam óiye dé Zokoriya, ar íbar maar nam óiye dé Nurujjahan. Ar íbaré beca beci mairdór gorónor zibá morone basa aijjó, íbar family r torfóttun honó hoi nofaré bóli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde yián dahá zar. Ingila óile Mog bagiye zodi añárar Ingila koumoré Ingila zodi mari dáriyóre ar Ingila mari féledde óile, na kótor modé Ingila genocide goródde tákile añárar koum iín hoçé zaibogói, hoçé loiyóre cánti faibogói, yián ítarar torfóttun ítarar zubanottú hoi aiyér dé yó dahá zar. Aró íngila beca beci íngila ARSA r dormiyanor modé de Mondhúre sairé aziya yó beca beci íngila larái goijjé dé éçe bútore Mog bagi 10 zonoré íngila ítara lungi finíyoré lasattú bazar goitté giyé dé tarár feñzor modé beggún guli. Ar yíanolla bóli tará feñz sára, mani tará fucác sára beca beci íngila farattún íngila bazaror modé aá foré dé yíanolla bóli ehón ítara ARSA r dhoore íngila fucác ókkol finíyoré íngila luuma baáinnour bóli hoiyóre ARSA r torfóttun hoói aiyé dé íngila daházar. Ar íngila zodi fous loiyóre ar íngila fucác finíyoré ziín niki ítara bairor ítara mora hát dé yíanolla bóliyoré ítara dhoor hálotor modé asé dé yíanolla bóli tarár torfóttun beca beci furafur íngila duniyar midiya ókkolóre dahá dintún dahá giyé. Ar íngila beca beci ar ziyán niki ar Boli Bazar hoóde ziyán niki zaga asé yíanor modé aziya beca beci íngila tará Mog bagi dormiyanor modé dua ar íngila ziín niki ARSA r dormiyanor modé beca beci larái goijjé dé íbar modé ar íngila beca beci Mog bagi ókkolóre íngila 35 zonor uore foijjonto mari diyé. Ar yíanolla bóli tarár torfóttun íngila ARSA r torfóttun uggúa bái íngila duk faiyé, ar zom háiye mori no zagói, kintu zinda asé duniyair uore, kintu bái íballa duar aruz goijjé. Ar ítarar torfóttun zibá íngila Boli Bazaror modé hámla goríbar asé, íba 16 tarikor modé beca beci ítara zorboddór oparecon solaibó ARSA r torfóttun. Ar íbar modé Mog bagittú noóile yíanottú zaga foribó, noóile zasé íngila tarár loiyóre zeddúr mukabela gorá foré, eddúr mumikká ARSA r torfóttun tarár loi íngila gorá ham gorá zaibou buli hoiyóre tarár torfóttun hoódde íngila daházar. Ar íngila beca beci ziín niki ARNP zibá asé, Arakan Rohingya National Public zibá asé, ibár torfóttun íngila Rohingyar ham gorí zadde. Ar íngila furafur duniyar koumi báiyain de zedún niki añárar activist Rohingya koumor ham gorór, ar íngila ziín niki koumolla mata mator, ar ótolla hoóide báiyain zibá niki Arakan Rohingya National ibáye hongila ham gorédde, ar añárar Rohingya Arkanolla bóli ki gorédde, ar beca beci añárattún iínoré support gorá foribó. Ar íbar torfóttun aziya ziín niki íbar uggúa director asé, director íba zibá niki Begom Hálda Ziya asé, íba loiyóre BNP r, íba loiyóre meeting goijjé dé éçe bútore Rohingya mosala yián, Rohingyar hók fa foijjonto, Rohingyar right fa foijjonto furafur íngila fura duniyar koumor loiyóre ítarar torfóttun íngila beca beci taráre meeting goijjé dé íngila dorhát goijjé. Ar tarár torfóttu zuab diyé dé íngila beca beci, aró hongila buli hoódde óile añára zodi wafes Arkanor bútore firi zai fari dui tákile yián añárálla cánti óibo buli hoiyóre zodi añára Rohingya Arkanor modé firi zai no fari dé óile añárálla bodda zulum asé, bodda ferecani asé, ar bodda zulum ór buli hoiyóre ítarar torfóttun ar íngila boyan ókkol goijjé dé asé. Ar íngila edún Rohingya iín zaibo hoçé, nizor Arkan, nizor zaga sompotti, nizor gór, nizor zaga sompotti zedún niki asé, iín beggún Mogé loi félai dé yíanolla buli añáráre tuáñrattú zeddúr furafur sáñt diya foré, eddúr onoráttu sáñt diya foribó. Ar íngila Bangladeci íngila BNP r kémota zodi mumikká aiyé dói tákile, mumikká íngila Arakan Rohingya National Public ibá furafur Arkanolla borabor ham gorí zaibo dé yián ítarar torfóttun añárar hañsé hoiyé dé íntun dahá giyé. Aró íngila zibá niki ítarar torfóttu zibá organization zolar, ar íba zibá niki director asé, íngila BNP r zibá Hálda Ziya asé, ibár loiyóre meeting goijjé dé, ar ítara zedún niki secretary general ziín niki ítarar bútorot ziín niki bairor manúic asé, íngila nizor hókolla, nizor right olla, nizor Rohingyar babote zedún niki mater iín furafur Arkanor zedún niki refugee modé manúic asé, ítarar fúañti Arkanor bútore goliyóre ham goríbolla buliyóre, ar íngila beca beci tarár torfóttu furafur sáñt di zaibo. Ar íngila tarár torfóttun ehón hoódde ki, añára zodi eçé Bangladecór modé refugee edún zodi táke dói tákile yián ekkán bodda Bangladecólla fuñs óiye. Ar ítaráre zodi zibá niki Bangladecór BNP r kémota zibá aibó, ibár modé Rohingyare añára furafur Arkanor bútore borabor de feçaiyum. Ar íngila beca beci Arkan zeddúr niki íngila Mog Borma loiyóre zeddúr larái gorá foré, zeddúr hókumotor íngila zeddúr niki Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai zedún asé, iínoré añáráttu miliyóre furafuri itaráre sáñt diyum. Ar íngila becá beci modot gorá foribó, kiyólla hoilé tuáñra ze zeddúr faro eddúr Bangladecór torfóttun íngila modot gorí zaibou buli hoiyóre ítarar torfóttun ar íngila zuab diyé. Ar íngila becá beci íngila zodi íngila zedún niki yar age zedún niki 12 lakor uore manúic accíl, iínor uore becá beci íngila zulum ottasar nijjaton óiye. Ar Bormár modé óiye óiye ar íngila Bangladecór modé yó becá beci íngila tarár torfóttun zulum háiye de yían añára furafur Bangladecór hókumote zane. Ar yíanolla buliyóre íngila Rohingya zodi iín zodi Bangladecót táke dói tákile itará ediyar Bormár nam nicána forá felaibóu. Ar tarár Arkanor manúic Arkanor modé añáráttu wafes donnán becá bicí yían añáráttu kucíc gorá foribóu. Ar yíanoré añáráttu furafur sáñt diya foribóu. Ar taráre zeddúr bol diya foré, zeddúr modot gorá foré, yían añáráttu borabor gorí zaa foribóu buli hoiyóre ítarar torfóttu duniya midiya ókkolóre íngila zanaiyé dé íntun dahá zar. Becá bicí báiyain nizor pablik ókkole nizor Arkanor modé zedún néki íngila zedún néki maa bóinain asó, itará zibá néki Bangladecór hókumot BNP aibólla buli onorá duhári goró, ar íngila zonogonolla, ar íngila pablikolla becá bicí duhári goró. Arkanolla buliyóre becá bicí tarár torfóttun íngila moloi zibá zomáti asé, ibáyor torfóttun íngila becá bicí íngila waz maáfelor modé becá bicí íngila Arkanolla buliyóre becá bicí íngila protest gorér, ar íngila becá bicí ítara torfóttu Ruáingaré jenosaid goijjé dé yían taráttu obodde cónor zoriya. Aijja íngila ottóttor alem moloi ókkol íngila becá bicí protest ókkol gorédde Bangladecór modé. Ar Ruáingattu gorón accíl dé thaim ibár modé Bangladecór zibá néki zomáti asé ibár torfóttu furafur gorí zar. Yíanolla hoóidde báiyain ze zeddúr fare eddúr kemor bútore protest goró Mog bagillá edde militárillá. Ar íngila benar ókkol sábai sábaiyóre íngila duniyaré zana foredde, añáráttu Bangladecór hókumotóttu modot gorá, modot maga foredde. Añáráttu honó ICC ttu, honó giyattún, honó UN ttu, honó kessú nogoríbou. Bangladecór hókumotóre íngila añára zedún néki kemor bútore maa bóinain asó beggúne íngila becá bicí Bangladecór hókumotóttu modot saá foredde. Kiyólla modot honnán saá foredde hoilé añára Arkanor bútore fíri zai fari dé yían nizor hók loiré, nizor lain loi. Ar íngila añára zedún néki hátiyar dóijje dé fati zibá Arkanor bútore asé ibá loiyóre miliyóre ibáre furafur sáñt di zaibolla buliyóre añárar torfóttu Bangladecór hókumotóre íngila dorhás gorá foribóu dé yían añáráttu mein óiye dé point. Ótolla hoóidde báiyain becá bicí kucíc gorá foribóu nizor azadi faite. Ar íngila nizoráttu yó mehénnot gorá foribóu, ar íngila cóhid ówa foribóu, ar kessú mehénnot gorá foribóu. Zodi mehénnot nogoródde óigile ek báiyore ek bái ethék goródde óigile nizor koum dóngco ói zaibói, nizor zati hóraf ói zaibói. Ótolla hoóidde báiyain Arkanor bútore zetará asé ítarálla hámicá hárakotor modé dua goró. Fañs ottó nuwasor modé íngila becá bicí íngila zedún néki mujahid báiyain asé ítarálla hámicá onorá duar arz goríba, dua goríba. Kintu kiyár babote ziín néki Malaysiar hókumotor torfóttun zibá néki ICC zimma adai goríbou ibár íntun Ruáingar hók fa foijjonto, Ruáingar rait fa foijjonto becá bicí íngila zibá néki Praim Ministar asé ibár torfóttun kucíc gorí zaibou hoiyé. Ar íngila zibá néki íngila Amerikar modé becá bicí gór duar luksán ónor zoriya íngila kuthi kuthi lákor lák foijjonto íngila becá bicí íngila Amerikanottún fous íngila becá bicí íngila gór bari ókkol, zaga sompotti ókkol, becá bicí gór duar, maincór beng ókkol, íngila zedún néki hókumotor beng asé, beng ókkol, ar íngila becá bicí tarár torfóttun hóti óiye. Allah taalaye zasé nocóde íngila zedún néki Folostinor manúic mari félaiye beggún Amerikane sáñt di bade Israilore, Yuhudi ókkolore sáñt diyóre yíanolla buli zedún néki Muslim mari félaiye, iín furafur Amerikanor bol loiyóre íngila Israilor zibá néki Netanyahu asé íte íngila gorí faijjé buli hoiyóre kintu kessú maincé RRI TV newsor modé becá bicí dorhás goijjé, kintu hoiyé dé íntun dahá zar. Ar íngila Amerikanor modé gór duar furi giyói, kintu kaijjó oinno nifá Allah taalaye sailé fare dé. Honnán buli hoilé ze maincé uggúa maincólla gañt goijjé, ítar fise 10 zone gañt goríbou dé yían, ítalla nize baze gañt gorí eribóu dé íte dekíbou, kintu íte muúmikká ki óibo dé íte nize yó dekíbou. Kintu íte nobáfi baade ótode ar zonoré íngila gañtot félaibolla kucíc goré. Te étolla zetará néki zalla gañt goijjé ítararé Allah taalaye ótode gañt gorí ótode meçir tole golai diyé. Étolla hoóidde báiyain, zedún néki añárar Folostinor maa bóinain, Arkanor bútore maa bóinain, zedún néki Yuhudi ókkole cóhid gorí félaiye, mari félaiye, ar iínor babote Allah taalaye ekdin ná ekdin bodola loi zaibou dé yían añárar torfóttun becá bicí báfa foribóu. Nizor hók faito mone hoilé íngila kessú cóhid ówa foribóu. Íngila añára zodi WhatsApp gurufór modé zodi íngila becá bicí añára zodi íngila hotábattára ek báiyore ek bái ethék gorí dé tákile, nizor koumoré zodi aijjó buzái aái nofaredde óile, tóile íngila añárar hon hálot óibo dé yían añára